Habeus sententias. Bene. Hodie volo loqui de affinitate, de affinitate, de compatibilitate, de de amoribus. Non detergo cosmeticum ex facie mea. Ore habeo hic malam re cadit mihi frons frustulatim. Nescio quid nam factum sit. Fortas est concretamentum capillare sive gellum. Bene. Saite video, homines eh, diligi inter sese per affinitates, vel well, affinitates, melius dic, dicendum est, eh, quae sint aliquantum eh, vulgatae, et ergo principio videntur congruere maxime, sed deinde quod habetur in altero, in altera, etiam, eh, invenitur etiam alibi, et ergo incipiunt eh, videre di eh, difficultates. Hm? Mm? Ge ma wideris prorsus caput sine corpore. Ergo de affinitate nostra. Id est cur selecti wikissim sumus. Fuimus. Eh, primum mihi est de animo pro puto. Primum ergo habes eh, categorias prima in limine primo et semper loquor de prioritate ergo in uh, suo est... eh, suo loco est... aliquantum modo scolastico non prioritas <laughs> primaritas <laughs> modo scolastico qui avere eh, aliquisti me profunditate animi tui hoc erat si sì. hoc in venitur et aminalis hominibus est profunditas animi si est et eh, tubito, de me ipso se profunditas animi hipsteritas dicamus in venitur etiam in alio loco sed ubi in venitur homo qui loquatur latine illic fit were imbutabulum hm? fit were angustia fit were angor qui multum reducit numerum reducit numerum non de non destinaueram ante amici latinistam sed qui eras latinista mm, magna concordia facta est inter nos et mm, magnum ligamen magna Comunia era, statim. Carissimi, ilares, quisnam potest coquere Cicera Thalia? Quisnam incivitatibus foederatis americanis? Hoc Passa. non novi primo anno, tecum. Non intelexeram Alexium tamben uh, coquere, quia ille vicit in Italia et fortasse sibi minus perite dextere curat coquere quam mihi. Sed si etiam me non si aderam neque. Si mihi coquendo soli est, non vere poco. <laughs> non aderam et non novi eh, dapes eh, abeo con, conditas et compositas. Imo erat maximum emolumentum aliquando. Eh, eh, iacto eius coquinam. Sine dubio. Veni primum ad civitates americanas, et gemma mihi paravit avocatum cum maionese cum caseo cum non, non acetaris non ides acetaris cum lactuca o me bene bene sapiebat sed erat crassissima daps erat prorsus ferculum crassissimum tu limusetiam tulsam e ministine Minime. Edimus in raida. Ed ende coxid protota familia, et homines mirati sunt tantum ob pasta Non sum maximus cocus, sed pro consuetudine americana sum plusquam maximus cocus. Dende, ego confeceram pastam cum lico persicato cum tomatato cum pulmento licopersici mm -hmm. eh, posui caseum posui eh, non nulla holera una selinum posui e inde illi eh, coi perum tali quantum coi perum che perum tali quantum pastae fecerunt eh, discrimen in ferculo et aliud posuerunt in eodem ferculo. Ego dixi, non agitur hoc modo, non agitur hoc modo, et omnes me spectaverunt cogitantes quidnam dicit cur. Ja, <laughs> cur, cur, cur. Mi erat in cogitandum edere pastam in eodem ferculo cum alia esca. Mm -hmm. Hoc est. Erat ualde mirum. Erat ualde mirum tendente lexy fechietiam aquam coctam A, aquam coctam feci optime cum oleribus Nemimi. in iusculo, et cum ovis cum ovis corpede. fractis et eh, lixatis quando ultimum edimus aquam coctam tres annos abinc illa die apportete <laughs> illa die quaprimum agi et anectotis, est anectotum, nos principio uidebamur satistis similes sed inde habebamus maxima communia et iam quia gemma non noverat quanta et qualia maxima et tot communia essent mecum illo tempore quia nondum dum multa mundana tu es varius tu itineratus es et mihi placent itinera et audire argo erant lepida a et me fortasse post primum colloquium Alexius uh, iam composuerat Carmen in quo uh, eh, era id est non omnino de me sed de America et ergo etiam de me et mm, mihi erat adulationi ed est evata eh, <laughs> eram placuit eo eh, componere et tamperite et deinde statim curavi magis latinitate mut possim <laughs> legere e inscripta de tinte legere si quia volevam intellegere haec scripta proectiora et eram uh, eh, iam aliquant lumin poesi Angli anglica. anglica anglica iam id est iam studuera metiam compositioni carminum ergo non ab non aberam longe are, sed mihi metrica me, eh, metrica classica erant ignota plan latina ergo est longe longe, operam... est longe longe similio similior metrica classica metricae anglicae quam italicae quia nostra est rhythmica de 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 accentu vostra est de quantitate est iambica mm -hmm. longe facidius est eh, mea quidem sententia intellegere metricam latinam ex parte anglicae metricae hoc vidi discipuli in scola mea cum magistra Cristina literarum anglicarum eh, locuntur de, de elementis latinis de iambis de dactylis in Italia quando non potes audire de dactylis ni es in liceo classico et agis metricam graecam et latinam sive classica non est non fit ita iam no eram dactylos iam no eram spondeos ante quam uh, si. adii carmina latina si mihi olim dixises uh, scisne quid sit tactilus ego dixis e, e di turne, id est, non è? <laughs> Gita, scilicet. Mm. Ergo, sì. Bene, non lo pergere loqui qui agiam sunt nove minutae, orae, multum, in proximum.